nga detalye ket as of April 30. Okay. So iti nakarehistro kadagitoy 25 nga agdama nga accredited facilities tayo yakap accredited facilities ket dagop na iti 41,576. So dito iti nakarehistro, sir and ma'am, tila ang nakapag-conduct pa lang dito makunang first patient encounter ket 4,886. So medyo nababa. So as of dito percentage tayo, dati 12% pa lang ikumpara ta dito nakarehistro kan dito actual nga nakapadas dito first patient encounter. Yung babang dati kalayan ka per sir possibility na matupal bilang ka. Tinamnaw dito yung umitata sir and ma'am ket masapol nga agrehistro da or ag-fill up dalaan dito formas tayo tapos dikas tagat may increase dito at least may increase dito nakarehistro ti yakap clinic nga may ijayat at tangal daw iti programa tayo sir and ma'am. For example, sir, LGU, no RSU di napanangan nag-registra, kasanod coordination di RSU kung tinagpag hospital, sir. Okay. So, kurang ti servisyo na. Okay, so tingamin agdamang accredited yakap tayo ket combination iti government hospital, sa gitid medical hospital kan adamat dagitay RHU. So di sud masarani makas pagarigan ti may isang member ti PhilHealth ket naka-enlist nung nagpa-enroll iti may isang RHU ket dito nga RHU ket awan dagitay hanggang may paay dagitay dadto mga serbisyo sa nga madanagan ta dagiti nga RHU ket nakitay up da uno dati muwada iti dakdakkel nga ospital. So kas pagarigan ti may isang RHU ket awan iti dagiti nga laboratory. So dagiti nga laboratory services nga awanan iti may isang RHU dagiti iti maimo bawon no mai-refer kada dagitoy dakdakkel nga ospital sa Rani. Digital health gamot nga rod mo sir mga manunutan ti parmasya nga accredited. Iti PhilHealth gamot sa Rani adda iti 5 iti agdamang accredit. Dagitoy iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, Pagudpud Adventist Wellness Center, kay Butikang Pinoy sa Rani. Gisamo lang iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ni Generica, ito'y Abadilla Street, Generica Bacara ken Generica Batak. So dito pelang iti agdamang 5 nga gamot facilities tayo sa Rani nga mabalin nga pakaabelan dagitoy maduma nga benepisyo nga dagop na iti 20,000 nga maabelan kadagitoy nga agas ken medisina sa Rani. O mo pay coordination ti association dagiti pharmacist ti Ilocos Norte sir. Nalpasan sa Rani, nalpasan iti coordination meeting pa lang last year. As of this date ket adda duwa no Jack Marirong digitoy retail nga butika member detoy asosasyon dang inmayon nag-file application na di opisina. Ano dito sir ti glowing drugstore ata? Hang kung may kabesang I think Hansa no Jack Mariro Sir, may isa ka digiti sa ludsud, sir, digiti nakarehistro ni yakap. Automatic po ba nga carry digiti dependent? Ngam dito nga min nakarehistro nga principal member ma'am, i-carry na digiti dependence na ngam nakayat nga sawan nga dito may isang nga mga principal member ket nakarehistro ti may isang nga pasilidad, nakayat nga sawan nga iji amin ti pagrehistroan da mabalin nga sa bali nga pasilidad ti pagrehistroan dito qualified dependence da depende DJ kasapulan da ma'am. So pure awang pay health dependent na sir. When anyway no dependent nga min ket qualified nga karaman or awan pay ti PhilHealth number da karaman day suda nga mabalin nga mainayon nga makaabel detoy PhilHealth yakap nga aga po iti principal member.